Seguramente cuando la señora portavoz adjunta del Grupo Comunista no vivía ni siquiera en Asturias, no vivía ni siquiera en Asturias, y de ahí seguramente sus dificultades a la hora de esbozar alguna frasecita en bable asturiano. Esta yera la reacción de Mercedes Fernández Cherines, cabezalera del Partíu Popular n'Asturies, escontra la diputada d'Izquierda Unida Concha Masa, al facer usu del asturianu esta mañana na Xunta Xeneral. Dende Alderiques d'Asturies, puxímonos en contautu cola Asociación Cívica Iniciativa pol Asturianu pa recoyer la valoración a esti llacerante fechu asocedíu nel Parllamentu asturianu. Ignacio Galán, presidente d'Iniciativa pol Asturianu. Dende Iniciativa pol Asturianu tamos totalmente en contra de les declaraciones que fizo güei Mercedes Fernández nel Parllamentu asturianu, porque vien a dicir que la llingua asturiana ye propiedá de determinaes persones, de los nacíos en Asturies, y cuando realmente ye un patrimonio de todos, de todos los que vivimos equí y queremos usala y queremos difundila. Llama l'atención que Cherines, per un llau, quiera prohibir que s'use l'asturianu y, per otro, eche en cara a otros diputaos que nun usen l'asturianu cuando ella nunca fai usu. Lo que esperamos ye que faiga usu y que camude totalmente esa postura contraria ya irracional que tien contra la llingua asturiana. Anúnciate n'Alderiques d'Asturies, la única radio y televisión que siempres fala n'asturianu. Producimos los tos spots, axustámonos al to presupuestu. Contauta con nós. info@alderiquesdasturies.com. Alderiques d'Asturies. Televisión y radio 100% asturiano.